An prionsa agus inin an impire. Fadó is fadó a bhí prionsa an agus bhí ruacht anmhaigige. Bunan sin agus a ré gur frionsa anhachta bhí an. Tar éis tomul bhartaí sé gur bhailis pású, agus ó tharla gur ó fear bre dóúil a bhí an, bhí treifil banfrionsa an ar bhaile bheith mar bhain chéalaige. Ní raibh aon duine acu chomh sciobha spéireáil le heinin éonar an impire afa. Faoir bhí an prionsa chomh bocht sin na raibh ar achcuinige féidirní castasa mórlatha a cheoladh palas an impire. Ach ar sa sisin le sin. Seolthaí mé chochaí an dé rud is luachmhar am féin ar halamh an gcóin mhór, is iad sin an rósach uimhí na toghaim sa gairdín agus cheirseach ceolmhar. Ní bhíodh an rósach faoi bhleach ach bhuair amháin achan 5 bliana agus duinear bích a bhainú ballú den aon rós amháin a thaglaití bhíodh a heasar. Canú an cheirse an cheol ba bhinne da chuala aine riamh agus duinear bí a chluisiú ag ceola ba gáilis gróisiir neu. Ní raibh aon amhras ar an frionsa a go gur inin an impire na murthaithe fáilte roimh an dé éiríonn sin. Agus leis sin, chuir sé isteach mochsa airgid iad agus cheol sé thugann banfronsaíad. Nuair bhain na féidirní caiisle an impire má, bhí sé féin an rompú agus thug sé isteach an chala marmar iad, mar a raibh an banfronsa ag gimmart curtaí na geirsathe coideachta. A luaithe a tháinig sí na boxaí, bhfuil sí ré bas le heile. Tásúlagam go bhfuil puisín beag bain a mochsa amháin acu ar siise agus ar bís, agus go bhfuil colan fadcluasa sa cheannaile. Ach mo léon géir nar asclaí an chéad boxa airgid daobh, ní raibh an ar rósag agus aon rós amháin airtí. Bheas mré líg na cuairte gur rós alaína bhí an agus gur raibh ballú cúra meile siúa. Aber éigean a deachar an banfronsa ar. An rós cearta ar siise. Is é leoga ar sa duine den na geirsathe coideachta. Is é an rós is éile de wachama riamh. Bunas má orcha lom leithre ar san banfronsa discrad agus a dhéach chas a satilsear an orlarachi faoin na slipperí gréisathe. Tá gráine go mar bhlathanna cearta. Tiitin na petaldífa agus lóan siad, is suirthe lom mar bhrontanna sé. Dé an timpire non go brona rainin, na iad tá miltear sisin le sin. Rudidir bí a bhí uachaí ruthe síl tugad dí go stéireide agus níl más mantaíochaí ar rudidir bí sa tílanis. An sin dascail sé an dara boxa dífa. Ní luaithe an clubbain bunte den wachsa na gur hasí an cheirse ag ceol go bin agus an timpire ag legan an chain airgid ar an bhord. Na ríomhaine, na dríochta an ceola taige ar sa mré na cuairte agus iad faoi ruachtaige. A bé a dúirt ar banfronsa millte, an éon mechnúil í, cenas féidir lom a chachris na rismín lom. Ní hé na é éon cearta tán ar san geirseach coideachta a báige a bhí lethir. Agus sinné an rud is intaí ar fad faoi. Cé bheith geirí bregan de cheirse a bheige sehas cheirse ceart. Go héirí nuair tá ceol uimhín éalainige mar teigen chin seo. Mise ar san banfronsa de béic agus a casa a satilsear an orlarachi achhuair. Ní hastíonn sé bhuam agus ní lachta me leis. Agus leis sin, rug siar an chain airgid agus rúisí an thugann na neag. An dúirtha dús é le de hall ar san geirse báige den na geirsathe coideachta agus an duine ba cin déine díobh fásta. An i dhearna an banfronsa a daras an chaine ascailt agus an téine chathú an airde san éir. Arás leathach do bhaiste ar sta siise leis agus é ag eitilt uachaí. Aber leis má tá sé de ghéanaart an teachtrach palas metheir na mulfis mé leis ar ána airgid. Níor bhaidir gur thuil an prionsa treachtar an dóid ar chaith an banfronsa leis na féirní a cheol sé hoci. Muna multhaí an banfronsa lom mar a taim mar sin, ratha mé hoci agus mé gléiste mar éichlí moch. Leis sin, chamal an prionsa smut agus dosta da éidan, agus leis sé a hen in édí smol chatte agus thalann sé cabhain in nuas ar chláir éidan. As go bra leis sin ag palas an impire. Na tretheil a casú an trá seo siocr go bhfuil fihilí mocha díálarin ar sa muir an fallis nar a lór an prionsa leis an gáirdín an impire. Tá an post agat mas mín leat é. Déanfaí mé mo cheacht na hill ar san fihilí breig amach. Leis sin, fastú an prionsa chun ara thuirt do bhocla an impire.
Tá go cad do chalú a dhéanú is seanmhaithe suara agus bhí sé bhéal céadmach. Obair chrúas chala ba a thugann fihilí nua amach faoi le ddígras agus le fun, agus na bhfuil nám le cahabhaige mar ba bhéon le sin, híhí sé las muid an seanmhaithe agus éag déanú pata bug agus cloganí bugad timpeall ar amel. Nuair a bhí an pata deantaige rinne sé tíní bug agus leag sé an pata nuas arí. Léonn sé an pata le heiscin sin. Ní luigh an tuisce agail na gur hasí na cloganí clingarart go bin agus seanfort a henne acu. An lá airthaí seo, bhí an banframsa ag fallráid faoin éir len bacla gersathe coideachta nuair a bhfuil sí cinnte na páirte banstalaí a cheáil, ó bin agus gur thar sí duine de na gersathe coideachta anon agus na bhithilí muc féchint an dótha sé an pata dé. Féfri dé coféide tá sé lára gur an fata ar san banframsa. Aber leis gur bail leis an banframsa bhéici. Níor bhada gur pill an gersa coideachta agus ar siise. Is ar éigen ba bhíonlumm an úirt sé ansinteid an 13 mín agus na deora na súla. Dúirt sé na níhla sé an pata ar áir na airigid a go dótha sé deide ar de bág eilúad. Bhí an nadidir sin intas ar an bhanainn go nana sé dearmad fada go léirú, mar é hena ban úsal ceart a lehid a chun siise. Mucadail chantae sin ó bhéichéal muc ar siise in idir hir hall. Níor cheart ó banframsa smúitiú ar a lehid ar rud a dhéanú ar siise, na gur thar glingar ar cheolbar an fata de trádaí. Ach, bháil is dóthaí go dótha mina de bág dó mar sin an tséan dóí tugam chun an pata eildú hen. Leis sin, chuoi an banframsa uabhra anon chug an bhithilí muc, agus chas na gersathe coideachta go léir timpeall ar an bhairt ar agla go bhaicean nanne a bheith ag dal thar braid iníon an nampra ag tuair pág de hilí muc. Seachtain dar gin casú an banframsa ar an bhithilí muc a réis. Rinne sé gligran a henfeh gach bhálsa agus polca agus port meira a bheith is smúitiú arú a chanenfaí a chrathó. Agus é ag siú leis chrathó sé an gligran agus thar an ceáil a rinne sé mar na cuairte agus an banframsa na másc ag rince agus ag luscu. Fáim an gligran sin ar san banframsa lí féin, agus a casa buga ag prabúr an talú fuaí. Déann sé ceáil agus siamsaí dú tróna, agus is fearr go mór is go fada na an boxa bug ceáil tugam sála. An bhífra mé é coféide tá sé largar ar san ghearsa coideachta báige lí de chugar. Féfri leoga ar san banframsa. Níor bhada gur fill an ghearsa coideachta a báige ar an banframsa, agus a grua dearag agus lonnear na súla. Is dalílam an úirt sé a chranúilteid ar siise. Is mór an néire. Déir sé go gaithíú céad pága chuirtá mas míonlaat an gligran a bheith agad. Ní gheithí mé na é ar san banframsa. Tá maisín mé thar fád an uair seo. A fad a bhí si caint chraith an fihilí muc an gligran agus hasí na gersathe coideachta go léir ag pac léimnach agus ag prósáil leis an cheáil. Mar sin héin is ionta go deo an gligran é ar san banframsa. Ceart go leor, ici mé, a ní mór de bhfuil ag seasamh mo hampel agus mór gúnaí a chaninse má ar agla go bhaicean nanne a bheith ag dal thar braid iníon an nampra ag tar pág de hilí muc a heithir. Leis sin, chuoi an banframsa anon thug an bhithilí muc agus tronim rá líc na cuairte na jumpel agus hádann sé de mochanúnaí. Idir an dé linn agus an banframsa ag págu an bhithilí muc ar framsa a bhí an ina rire. Has a heithir amach ar bhálcan an chaisleán. Hamil sé a ggéir chúil agus thar sé ar a spiclaí. Cad a tar bunnig na gersathe coideachta sin ar sisin le sin. Céna cleasanna a tar bunna na seachu. Hé sé a dhé chaise se na slippery agus síos leis go beá trí chlás na cuairte. Bhí nadidir sin jefra a dhéanúige gur ó sichar ar. A ba bhag calan a rinseas na slippery boga a bhí ar, agus bhí na gersathe coideachta rá gafa agus iad ag córamh na bág agus de bhrí sin níor bhuachu siad ag teachta. Has an timpra ar a bharicíní agus thar a bhacha sé an nadidir sin fadagar gur bhain sé cinda slippery de agus gur hasí sé ag builú na gersathe coideachta ar a gceann. Amig í leh ar sisin de bhéic agus fadagan dóinear. Amig í leh! Hig an timpra sin ar roiar a dhéanú inas go dicéan a níon an tulpa se rinse.
Chudab casgart fillú an balas sin leis an Bhan Fronsa. Ní henan tampar a bhín faoi Bhan Fronsa. Chudab an ruig an bhéiglaí moch leis nich na géanú. Ní luithe las muid a dheugtaí an fála sé na gur hasise sé ag tuairt idir bhéil don Bhan Fronsa ard nósa. Agus dúirt sé lí gur mar gheall aithise a brisiú a pasta. Leis sin, has sé an Bhan Fronsa ar an olgán. Na mise an ónse ar sise de fusreacht. Bhí deise go an prinsa dáú le fású a níhfuil an leis sicar gur ceáil sé féidirní gan waithí agam. Deag an féichilí moch in na sí faoi chránaí agus gol go fria sa weiste. Fill sé ar an seanmhaithe chu gasta agus a bhéidir leis, agus ní sé an smut agus an dosta da éidean, agus chaith sé na héadaí gibalathe de. An sin, chuir sé colla uimhín de Velvet Vineyard agus I cuma prinsa ceartar, cin ar bhaige a riocht anmhag agus dil sé ar an Bhan Fronsa a bhí cúniú isce a gin. A luithe tháinig sí fear bre áir dáúil ag déanú athaí, Romi sí na deora agus tháinig ar a beola. Nílas ag an céthú hain ar sise leis, a tá cuma prinsa art agus tásúlagam go dúrtha tú thug do fálas me. Ní dhéanhí me de adas a wadas me ar San Fronsa. Ní ró éon lacu agat leis an féidirní a thurmi thugat, ní ró más madí agat ar an rós ná ar an cheirse. Mar sin féin, bhí tú bre taltainna féhilí mocha fágu a ha dúrtha sé pata le cluganí agus gligrandid. Muise faoi bhréigeart a bhí san bhéhilí moch sin, agus teasa go manis go tusan Bhan Fronsa milte agus is féin chúisí a thur cas imrág riamh. Leis sin, fill an prinsa an riocht bhag hain, agus le hamacht amsire, fás sé Bhan Fronsa a bhí gach pic chudáú le henin an ampra a ró éon mhór is fiú ag bodlaí.